Sali zot tou, a lokazion Ramadan ki pe aprose, nou ena plezir pou partaz nou reset pate poule an kreol morisien. Pou 80 pate, nou pou servi 2 liv blan poule san zo, koupe an ti morso, de zwayon ase, de gro kouyer kotomili ase, de gro kouyer lamant ase, de gro kouyer lapat lay e zinzanm, enn ti kouyer garam masala, de ti kouyer lapoud tandoori ki opsionel, piman ver koupe finnman ki osi opsionel, 8 kop ou anviron 1 kilo lafarinn, enn ti kouyer bikarbonat, 8 gro kouyer diber, disel e delwil. Pou koumanse, melanz poule avek enn ti kouyer disel, de gro kouyer lapat lay e zinzanm, de ti kouyer lapoud tandoori ki opsionel, enn ti kouyer garam masala, melanz tou bien e les li marine pou 1 er tan. Sof enn kar kop delwil lor dife mwayin, frir poule pou anviron 7 minit ou ziska li kwi. Servi enn gro kouto pou koup poule ziska li vinn an bann peti morso. Azout zwayon ase, kotomili e lamant ase e piman ver koupe finnman. Melanz tou, answit azout disel si neseser. Nou pe partaz osi de lezot fason ki zot kapav prepar zot poule. Klik lor sa link ki pe paret lao la. Pou lapat, nou pe prepar li an de parti. Pou premie parti, taminn 4 kop lafarinn, azout enn ti kouyer disel, mwatie ti kouyer bikarbonat, 4 gro kouyer diber ki finn fonn e melanz tou bien. Azout delo tied, anviron 1 kop, tigit par tigit, petriye li pou fer enn lapat. Answit, repet mem etap pou deziem parti lafarinn. Diviz lapat la an kat, belo enn parti par enn parti, ziska li vinn dan lepeser enn roti. Koup bann kare anviron 7 santimet depi lapat ki ou finn belo. Plas enn kouyer filling omilie dan kare la. Pas enn tipe delo lezerman lor rebor kare la. Tourn li kouma pe montre dan video la. Koup so de kote e sel li avek enn fourset. Met li dan friz pou omwin 2 er tan avan zot frir li. Kan zot inn pre, frir li dan delwil lor dife mwayin. Nou espere zot inn apresie sa ti video la. Pa bliye like li e partaz li. Nou swet zot tou Ramadan Mubarak. Mersi e a la prosenn.